Mga tugang, Happy New Year po sa Toy Agabos. Ngunyan pong 2022, mairibanan po girari kita sa programang Pag-Urulayan ta po. Ini ang sendo pong amigo, si Consyal Lito del Rosario kang Naga City. Sarong taon po kita nagiribanan, iba-ibang episode, hindi po sa programang Pag-Urulayan ta po. Hindi po nadadangog sa dua pong radio station, sa 89.5 sa pagi po ni Station Manager Pe Mariscal, asin man ni Bong Villacruz sa 105.5 Bicol Idol FM. Balikan ta po si mga highlights ta kunya na year 2021 as we embrace year 2022. Madyan na po, mag-iribanan kita sa programang Pag-Urulayan ta po. Happy New Year po sa satoy mga tugang. Ngunyan po aldaw na Sabado, Petsa 2022. Kumusta po kamo? Asin ang pagsabat nato kan sa tuya pong bagong taon. Magarbo man po o simpleng selebrasyon. Sana na po kita makalingaw na magpasalamat sa gabos po mga biyayang sa tuyang naresibi kan nagtalikod na taon asin siriman kan nakaagi pong mga taon. Ipagpasalamat naman po ang sa tuyang panagos ng pagbaba ng kaso ng COVID igdi sa Suriganaga. Sa nakakapirang aldaw po, sigun sa Health Emergency Task Force, mayo pong naikurit na aktibong kaso ng COVID dito po sa tuya pong lugar. Diyos mabalos po sa mga frontliners niya to na dahing sawang, nagigibo, ning paagi, tangaring pong maibalik sa normal ang sa tuya pong pagbuhay-buhay. 1 year ang programa pong bueno, kang November po palan, pigsilibrar niya to ang first year anniversary kang programang Pag-Urulayan ta po. Kaibaan sa idong lingkod si Kagawad Lito del Rosario. Sarap po yan sa mga highlights kang sa kong taon 2020. Pasalamat po kita sa indo pong panago sa suporta. Labi na po sa 70,000 views ang sa tuya pong anniversary episode. Balikan ta po yan sa tuya pong Facebook page asin sa tuya pong YouTube channel Kagawad Lito del Rosario. Bueno, sa episode pong ini, balikan ta po ang mga istoryang napasadaan niya to kan nagtalikod na taon 2021. Salamat po sa mga motorista, mga residente, sa sendong pasensya, sa ibong kan trapiko na na-experience niya to dyan durante kan paglipat kan mga utility poles, pagpahiwas kan tulay, sa paagi po kang proyekto kang Department of Public Works and Highways o DPWH 3rd Engineering District. Maiwas na po ang sa sinambit ng Magsaysay Bridge. Siriman, continuing po kani, nahali naman po kan Kasureko 2, asin kan mga telcos, ansay na po mga kable, mga poste, dyan po sa Magsaysay, asin man sa pirang porsyon kang MT Villanueva Avenue. Kabali man po girara ini sa continuing project ang Department of Public Works and Highways o DPWH. Kanto po sa paagi ni Engineer Ragrario. Nayaw na po kunyan duman sa Visayas. Yan na po duman ang district engineer sa sarupong engineering district. Siriman, hindi po sa Kasureko 2, sa paagi po ni Manager Emilita Candia, sinkan mga telcos. Sana po, magdagdag panihigos ang mga telcos ta, medyo sa ibang porsyon po, medyo abala na, Pero aram tang gigibuhon man nindo ang gabos, hindong makakaya, tangari pong mas mapahiwas po ang sa tuyong mga tinampo, sa paagi po kan paghali kan mga nakakanikong poste asin mga kable igdi. Kan ECQ days man po, dakula nanggal ang laging katabangan kan mga food delivery riders. Siring man po, na-feature ta sa swim programa ang mga riders ta na nakaigwa po ning ride pasiring duman sa Siroma sa pagtaon ng mga regalo. Ini pong mga food panda riders ta na naging parte kan sa tuyang buhay lalo na po ngunya na panahon ng COVID. Sinda po ang mga saro sa mga unsung heroes nato, nagkakapir sa mga unsung heroes na nag-deliver sa tuya kan sa tuya pong mga hinahalat na mga paggakan durante kang kita po naka quarantine.
Pero ang mga ka-wonder natin sa Naga City, Camarines. On raman po kitang mapansin kan I Wonder sa rupong programa kan GMA 7. Ibinali man po nindaan sa tuyo pong istorya manungod sa Naga City's Pride o ang kinalas. Salamat po sa I Wonder sa pagbisto sa tuyo pong dikit na kontribusyon sa lado ng entertainment. Nahilig po sa likod si mga biofilter na mga teknolohiya po na pero kayan mga tugang na i-feature taman po ang mga asotoy pong Naga River sa po sa pigtagurian na pinakamalinig na salog sa bilog na nasyon sigun po sa Department of Environment and Natural Resources. And salamat po kita sa mga esperso kang City Environment and Natural Resources Office asin kang LGU Naga sa pagsiguro na magiging malinig sa tuyo pong salog kang Naga. And tuyong summer, na feature naman po ang mga magagayo na tanawon igdisa sa tuyo pong syudad. Araw po kang Inarihan Farm and Resort, and sa irinutan po ang Haswell Farm. Pareho po yan dyan sa Panikwason na Naga City. And pag isog-isog ta po naman sa luwas kan Naga City, sa Banuan kan si Ruma, ang magagayo na beaches dyan, and duman sa ibang porsyon kang Albay. Picture tama po yan, igdisip po sa satuyang programa. And of course, kabali man po sa pangataman kang kapalibutan ang pag-introducir kan aquaponics bilang sarong paagi o income generating activity sa panahon po ng pandemya. And of course, ang pagdagdag na pagigos and lalo na po pagkulang ang tubig, ini pong rainwater harvesting facility sa sutoy pong episode 19. And si Sepo anday makakagirumdum kani na balangibog man po ang mga gurangan ng mga kahoy sa Plaza Rizal as in Plaza 15 Martires sa satuya pong episode 15. Mahiling ta po dyan ang mga gurangan na lampas ng sanggato sa taon na mga kahoy. Igdi po sa right in the midst of our busy streets. Igdi po sa Plaza 15 Martires, sa Plaza Rizal, and even dyan po sa laog kang University of Nueva Cáceres. And mga tugang, bilang obserbasyon kang disaster month, tig-feature taman po ang pagbangon kan mga taga-barangay Patitinan sa Banuan kan Sangay, Camarines Sur. Dara po kang nagkakapirang landslides na sa ina pong nasapo asin nangyari dyan sa lugar na yan. And of course, sisiman po ang dai makakagirumdum kani ang 10 pong dai malilingawan na sulo igdi sa Naga kan mga nakaaging mga taon. Ini po feature ta po sa episode 17 kan sa tayo pong programa nga pag-urulayan ta po. And siriman sa episode 18 mga tugang, kabali po hindi ang mga pinakagurang ng simbahan hindi po sa bilog na probinsya kan Camarines Sur. Ini po sa tayo pong Holy Week Specials, pig-ikot ta po ang sa tuyang mga gurangan ng mga simbahan hindi sa tayo pong lugar. Salud, importante po sa hawak niya to, lalo na po kanya na 2022. Ini pong nagluwas na bareta na kausa po kang pagkagadan kan sa tuyo pong namumutan na dipuntong Presidente Noynoy Aquino dahil po sa pagpalyar sa dialysis. Ini pong hilang sa bato o kidney. Picture ta po ni sa episode 28. Sa mga matitibay man na mga parakawat sa boxing, hindi po sa tuyang lugar. Sa episode 30 sa tuyang pong programa. Ang sa tuyang pong Peña Francia special episode
sa episode 32. Sa tuya pong ipahiling dyan ang istorya kan sa tuya pong debosyon ni Nuestra Señora de Peña Francia. Paano po siya nakaiglesia sa tuya pong lugar sa Bicolanda, hindi po sa Pilipinas, as in paano nagpuon ang debosyon niya to kan mga Bicolano sa tuya pong Nuestra Señora de Peña Francia. Duman po sa mga mahilig sa urban gardening, mga plantitos, plantitas, siriman duman sa mga mahilig magpasyal, and ito pong mga mayong sawang coffee lovers, mahilig sa kape. Balikan ta po, asinilingon ang mga episodes 33 sa mga coffee shops na po, and episode 36 sa mga Korean foods, kadakol po kaya ni sa Naga City na sa tayo pong fit picture, lalo na po dyan sa Almeida Highway, ang sa tayo pong paboritong Yukiboki dyan sa tayo pong lugar. As in mga tugang, kadakol po kitang mga istorya na naitampong ibisa sa tayo pong programa na nagtalikod na taon. 39 episode na po kita ngunyan na aldaw. As in, mababalikan ta po ang mga episode na yan sa paagi po kan sa tuyang Facebook page, Kagawad Lito del Rosario, and siliman sa tuyang pong YouTube channel, Kagawad Lito del Rosario. Sana po kapurutan po nindo ning adal, impormasyon, asin man inspirasyon ang mga naging mga episodes nato. And of course, sa masunod pa po mga episode mo niyan pong taon 2022. Sa tao po kang kasakitan niya itong inagihan mo niya pong taon. Dito po lingawan si mga kababayan ta na nagsakripisyo sa Central Visayas and ibang parte ng Mindanao na naging dipisil pong maray ang pagkinanapos kan taon sa inda. Ini pong inabot kan Typhoon Odette. So ito po silang ipangadji na sana po malampasan ninda ang pagsubok sa inda pong buhay. Maswerte po kita kasi na-spare kita sa bagyo. Ayaw po kita ngunyan digdi sa area kang Civic Center, yung mga kababayan ta po na nakakuha ng padikit-dikit na mga ayuda hali po sa City Hall, katabang ta po sinda sa mga pag-iribat. Padagos po naghahagad ning tabang, as nagtitiri po ning tabang ang grupo po ni Vice President Leni Robredo igdi sa Civic Center. Nakarig pong tiriponon, ipadara duman sa mga apektadong kababayan ta sa Visayas region. Kaway, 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 kaway! Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Ang nakaagi pong sarong taon, grabe po ang challenge sa tuya, and kita po nag-aarang na ini pong 2022 maging mas matiwasay para po sa tuya despite the hardship. Kami po sa lokal na gobyerno kang Naga nagpapaabot sa indoning Merry Christmas and Happy New Year, and sana po padagos sa magiribanan kita dakol pa po kitang mga asikasuhon, gigibuhon hindi po sa tuya mong padagat na syudad kang Naga. Magtarabang po kita, mag-arang sa mahal na Diyos, araw kang ginibot pong pag-arang ka na aging mga taon na sana po maging mas matiwasay po ang sa tuya pong kalidad ng pagbuhay. So
salamat po maray sa inyo pong padagos na pagsuporta sa programa pong Pag-Urulayan ta po. Kami po nag-aasa na yaon manggiraray ang sa tayo pong pag-iribanan sa pagi po kang duwang radio stations ta, 89.5 radyo natin and kang 105.5 Bicol Idol FM hindi po sa tuyang syudad. And of course, kita po nadadalan man sa tayo pong Facebook page, kagawad dito Derosare and sa tayo pong YouTube channel. Nangumusta po kita asin namimista si dating Secretary Jess Robredo, naging mayor kang sa tuyang syudad. Salamat po maray sa indo. Happy New Year. Salamat po lang sa kuyang team na nag-alalay, nagsuporta sa tuyo po mga kalakawan, nakaaging mga taon. Ruben, May, Emmanuel, Kikay, asin sa mga iba pa mga pag-iriba na naging parte po kan sa tuyang iba-ibang episode na nakalipas na sarong taon. And magpapadagos-dagos po kita sa tuyo po na kalakawan. Ini po liwatan sa indong amigo, si Kagawad Lito del Rosario kang Naga City. Number 17 ang sa tayo pong maswerteng numero. So, salamat po kan sa indong pagkantabay. Salamat kan sa indong padagos na pagpadangat sa tayo pong programa.